Lang lang, sir. Pui. Chang lo ma? Aso, aso. Lai, camera mang, sir. Mas, mas lo si. Serdam. Ne ani si barato dam. Barato. Karbi alam Karbi thek. Karbi alam thek bo. Ante Karbi le tingki lang de. Ningje ke thek ke, sita ani thek uya tong sa. No, ningje bang thek ke, sir. Thek uya tong sa, tu bole. Kena tu Khasi pen ningje no lang tu orang. Acha, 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 acha. Yon thap ko. Hala ta thek no ke. Kami dong thek mo thek manang tu. La, Chitalong pen lo, sir. Ha? Chitalong pen lo. Chitalong, Chitalong. Okay. Kang le amen ke? Johnny. Johnny. Nongrum. Johnny Nongrum. Oi. Si cherap ni ya tu la. Nang ke sedu? Nangtum helong de pan vang rong no. Pan vang rong. Di. Dak le torui ta choi. Pan vang. Bang ngui lo bojok ta. Nang si mang. Oh, dan vang ya. President lo, aku ya. Oh, president dak itu. Chok ko ke, ko ke, no? Ake itum discuss nang di. Kalau di. Adun tu Vicky Sadap. APHLC along nangchepok-okdunlo. Sadap kuso Vicky Sadap, la ke Pringklik. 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 An adun thu, Johnny Nongrum. Johnny Jatalong. Jatalong kan. La PS ke? La PS ke, Sobuda. Sobuda PS, yes. Johnny Nongrum. Ke alangli, alangli ke nang PS mang ke? Amit ke pamanta kadiru kasing sande. Hende ke kuburom kupakrau kubuling badon rangkat na shajrong. Ngela bani lum hagani. Khublei shibun iphisa dak Borburom. Bat kumju ilu ngam nalak ban jer kerteng yenu ino hunga ash khublei kulum ya baro. Te hagani ke janmit ke pamanta. Na kaliang ke jonga Khyndiat nangkevak ban ai kemat puson lam kendon nong translate nangkeliang jonga ban hadin jokani. Nangkevak ban ong ban ai jimut nangkeliang jonga PHLC. APHLC. Kabang nangkevak nat kini kesdeng belalej no ke MAC nge ya don bentalang, nilai tre rengkat lang, ngamde shu uriu badang barim, ngamde shu badang themai ring la de uriu barim. Nangkevak basa sisi nangkani kenti ke pamanta nangkeliang jongkani kum ka symbol jong ka torchlight. Ai ba kamde ban sa tang hang ni. Kerong kenuksa nangkebanta khamtam ngi basong hangte po border. Namarangi hangte ngi kedu Assam ru kakam, Meghalaya ru kakam. Here ngi kai ke bangas ngo ban ong ban ai jimut hang ni kade ke peace. Ladang idon ke peace, ladang idon kanu kanu kebanta ngila ban ya, ngila ban keren, ngila ban khana, kanu kanu kebanta. Ring ke bos ngo penat kelong ba tumin long kawei, khamtam ki Karbi Khasi jungi kelong unity. Ladang ngimdon ke unity, ngimdon lak ban le, ngim lak ban yai, ngim lak ban kren, ngim lak ban kamai kaji kumbang julong. Nangkevak kade kata unity jungi, khamtam ke APHLC, kabari kaban ban nak banta, ka khendeu ka siap, kaban ri ka akor kaburom jong kalong yin kalong sem, nak banta, kaban sandur ya ka kolsor khadar jungi wei pi wei, tang ini imat nga ai ba, ai ba kane kaseng, kabadon hang ne manta, kan tebe pat nak wei, sa kawei constituency, khamtam apo. Karbi Anglong. Khublei shibun. Lake ekdom closeness to the Meghalaya border. Di? Laso alam, laso problem si alang ke nangchethanlo. Netum hadak kedo ke sung-o. Athema Meghalaya asor ta kali, Karbi Anglong asor ta kali. Mane netum ke angbong achu ka, angbong kedo amonit atum di. Mane sung-olo. Meghalaya pen ta akirap longle, Assam pen ta akirap longle. Laso apotsi netum a-problem ta nang solve tha pusi alang ke kaningjelo. Okay. Netum a-problem ta nang solve tha. Labangso a-problem ke-solve aphan abang ke BJP atum a-government, Congress atum a-government dambomlo, dambomlo, klembomlo, klembomlo. Sitame pini arni anta amek jangjoi. Amek jangjoi si dokoklo. Labangso amek jangjoi kedokok apotsi border kedun ke sung nangkoklo. Labangso amek kejang joi kavedetji aphan abangke pini arni APHLC along nangchepa-okdunpo, labangso kesung abangke nangpi-oknon pusi alang abangke kipu. Jadi, labangso akesung, labangso akesung api kehek plotji, laso a-cancer, laso a-tumor kehek plotji aphan abangke APHLC atum. Meghalaya adim, neli Meghalaya adim ta neli business center neli dolo, neli therakre, kipu therakre, neli Meghalaya adim si do. Setame neli Karbi Anglong ta neli hem do. Karbi Anglong ta neli hem neli do, neli longle ne phang do, ne pota ne sakori do. Di, hadak ke Meghalaya ne kedokok ke ne business center, ne osomar aphan pithek nangpere nang, osomar aphan lo pachale nang, osomar aphan bidi sore papelong nang pu aphansi ne dak Meghalaya ne dokoklo. Labangso kedokok aputhak pen le ne chomang kachekrongdet lapu kali. Ne Karbi pu ne chechini. Labangso Karbi pu ne kachechini aputhaksi pini arni ne dak Karbi Anglong ne rewang. Ningkan 32 lo Karbi Anglong kedo. West Karbi Anglong, East Karbi Anglong, Badu Teron aphan kadokave ta bang chini thai. Labangso aputhaksi pini arni non itum akorte Jonison Teron ta bang kaningje lo. Labangso akesung abang netum aphan nangpi-ok asonte netum ta nangtum alongsi dopo. Ne? Lapulo bo. Ai, laso ta thaksi non neli lam abangke lapu-ansi kangtonlo. Ake-ongdung alam abangke mo apor nanglepo, alang subar itum chethan nang. Di? Akenangsot, kenangsot. Mane a-stage do, a-category do, kopisi kachekine ma, kopi nangthan nang ma. Hala constitution, law and order ateng pen le itum langdam pen le chethan nang. Halabangso ateng pulo tangte, hala anu kave abang ta paparju nang, amek kave abang ta pachechar nang, akeng katikok abang ta akeng papidam nang. Lake malo klem nangji, itum lo klem nangji. Di, itum le klemkle de masi klem lang. Halatum akaprek kaprek aparty nung klem si klemklelo. Ne sorsa se. BJP ta sorsa ingtungte, Congress ta sorsa ingtungte, mutote ne jongjung ne kopisi rat apharman ne keklem nangji ma pu abangke ne ke sakor si maling tung. Ne rat asakor si ne keplangji ne. Rat asakor jongsi ne planglo pulo tangte, mo arnisi arni arnam hirjume ne aphan nangpipo. Lang cholo ne. Kardom. Kine, annual patta he, annual kiras patta pu do-an mati dak. Kopilo pusi pangni pakthom picho. Jongsi ning hang ning keme pen pulo tangte la 3,000 mata pidetnon. An pulote choklo BJP nung klem mesenlo. An apot pini arni netum longledetlo. Ini form chipiplengdun choklo. Lason klemkledet nangji. Lasi non neli kemang dam, neli kamatha dam, kachini dam abangke APHLC ke sona ning avedet nangpo. Piji pute angton pidetnon. Do pulote angton pen hirek lapnon. An-e pulote rat angmu abang pachethangthedet nangji, pachethakthedet nangji. Di, rat asudum abang chonghong phronglo, long nangji, long nangji, long nangji pusi mathalo. Sitame longledet ke. An pulo tangte lake chokchedetlo. An halaso aron abangke vangvedet nangji. Lasi neli ning kehang abangke, pini arni abangke, neli labangso APHLC along nangji-ongdung kangtung abangke. Porthimi akemang choklo, khei akemang lapen kai akemang aphansi neli ke kamatha dam. Lasi neli nang pen abangke thang lam kavelo, lapu-an choklo, kardom.